كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. 23 заман дюрмю бугюн гьали? 20-сы. 23 деп айтдым мен. Бирев заман тюзлерим экен деп, гьатта бир зат тюзлемегенни, гьа, тюз айтдым бугъай. Субгьаналлагь. Шюкюр, алда. Шюкюр, алда. Гьа, 20-сы алайса. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. 106-нчы асгьабаны хабары Абдуллагь бин Атик. Бек гъужурлу хабар. Яшавда Аллагьу Таала иттилик берген адамлар нечик бола? Бир, Аллагьу Таала шу баягъы негети герти болса, нечакъы боруланы арасында къалса да, борулардан да гючлю чыгъа къалмакълыкъгъа муна шу хабар. Негети герти болгъанда. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны айтгъан затын шу йызындан чыкъмай. Вагь, Пайхаммар шу ерин гёрген буса, шу ерде чи оьзю айтгъан затын алышдырар эди деп эсге гелип, сен башгъа зат этип къойма болар эдинг. Например, биз шу асгьаба нечакъы оьзю гьалаклыкъгъа тюшюп барагъан ер буса да, шо ерде Пайхаммар айтгъан затны этген. Нечик табиъ бола болгъан гючлю Расулуллагьны суннатына. Къарагъыз. قائد أجرأ مغامرة عرفها تاريخ الفداء. Бу историяда унутулмайгъан кюйдеги бар да, архивлерде бар дей бу этген ишлер. Шолай Абдуллагь Аллагь учун къазават эте туруп, шагьит болуп ахыр гетген шу дюньядан явмал Ямама, Ямаматны гюнюнде. Ямамат деп бу ялгъанчы пайхаммар булан дав этеген гюн, шонда оьлген шагьит болуп. Гьали Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны бек инжитген адамлардан эки адам болгъан. Бек инжитген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шончакъы да асгьабаларына айтгъан, ким нечик боламса шону, шоланы табып оьлтюрюп, шолай къыйнагъан адам болгъан. Эки адам. Шолагъа задание берилгенлени бириси бугюн айтагъан Абдуллагь Атикни уланы. ولم يكن في اليهود أنكى على دين الله. Жугьутланы арасында, гьали жугьутлар яман дейсен чи, пайхаммаргъа къаршы тургъан. Лап да яман шайтаны жугьутланы эки болгъан деп айта. Бириси Каъб бин Ашраф дегени, Ашрафны уланы Каъб. Бириси буса Салам бин Абил Гьукъайкъ дегени, экиси де. Каъб бин Ашраф дегени жугьутланы арасында бек тилге уста стихотворение, шиърулар язып, шо бусурманланы нечакъы боламса пайхаммарны мысгъыллап, бусурман къатынланы мысгъыллап, къайда не боламса назмулары булан бусурманлагъа къаршы адамланы бакъдырып, шоланы эсги гёрсетип, шолай юрюген адам болгъан бек. Шо затны бир шайтан, нечик, боюнуна алгъанда йимик, боюнуна алгъан шайтан болгъан гьасили шо. Шулар эки де адамда шончакъы да яманлыкъ бар эди. Шу бары да яман адамлагъа пайласа, яманлыгъы тиер эди шуланы дей. Гьеч таманлыкъ этежек эди. Абубакар асгьабаны иманы нечик гючлю болгъан. Савлай дюньядагъы бары да халкъгъа иманын уьлешип къойса да, Абубакарны иманы етер эди, шончакъы да гючлю иманы болгъан. Мунуку буса яманлыгъы болгъан шончакъы. Бары да халкъгъа яманлыкъны пайлап болгъан гьалда. Нечакъы нас жангъа наслыгъы бар адамгъа пайласа, шу бары да наслыгъы барлагъа наслыкъ къошмажакъ да, экисинде де наслыкъ бар эди. Къарасанг, оьзлени иши эди дей, динге къаршы не этме боламса, шолай юрюген. Пайхаммаргъа душманлыкъ этмеге, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ким булан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, гьали бир янгы тайпа бола чы, янгы бусурман къавум бар, яда бусурман тюгюл буса да, давай, сиз де, биз де арив турайыкъ. Общий янгы душман гелсе, биз сизге кёмек этербиз, сиз бизге кёмек этигиз. Сиз оьзюгюзню динигизде турсагъыз да деп, бир мирный договор бола чы. шолай договор этгенин эшитсе, биревлени дыгъары бар деп, шолар къоюп бары да ишин де барып, шолагъа: «Неге этесиз олар булан дыгъар? Ол ярайгъан затмы?» — деп, шоланы дыгъарын буздурма къарай болгъан. Ону булан этмегиз, ким булан этсегиз де деп, Пайхаммар булан. Шолай ким булан къурдаш боламыса, шолардан айырмайлы болгъан. Бир де дин бусурманлардан гьайы ёкъ бола чы, бир юртлар оьз башына турагъан. Оьз башына турагъан адамны да къоймай эди. «Эй, неге бош токътагъансыз? Бугюн олагъа гелген булан бусурманлар тамгъала сизге де гележек. Сизге де башчы болма сюежек. Тез онгайыгъызны гёрюгюз, алдырлыгъын алыгъыз», — деп, оланы да къаршы къура болгъан. Юхлайгъанланы да къоймай болгъан, гьасин тургъузуп, къаршы динге. Шолай яман адам болгъан. Ким болгъан ол, Ильяс гьажи? Ким болгъан? Тугъар. Атларын билемен, лап яман ки, гьали иленни билесен чи. Аллагь рагьмат къылгъыр оьзюне. Шоланы да билме герек. Бу бизин замандагъы шайтанлар эди. О замангъы шайтанлар ким бар эди? Лап Пайхаммарны лап гючлю душманлары. Гьали Абу Жагьал да биле, эшитгенсиз, оланы билесиз. Абу Жагьал булай оьзю бар ерде зат этсе тюгюл о. Опыты, бажарывлугъу ёкъ. Къокъайлыгъы болса тюгюл. А булар хитрый, яман ким эди? Гьа? Шайтанлар. Шайтанлар, бу булар. Каъб бин Ашраф бириси эди, бириси Сулайм эди. Гёрдюнг? Сулам, Салам, то есть. Гьали къарагъыз. كان أولهما شاعرا, биринчиси баягъы айтдыкъ, шиъручу эди. Экинчиси пасатлыкъ этеген адам эди, бек къую къазып, къаршы бусурманлагъа уруп, шулай адамланы чувстволарын бусурманлагъа къаршы айландыргъан. Не макру этип боламыса, заранее шу планлары къурагъан адамлар болгъан. Тюз юрютеген. Да, тюз юрютеген. Гьатта Расулуллагьны бир керен, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьстюнден бир уьйде токътап, къаравуллап, Пайхаммар геле деп къаравуллагъан ерде ташны атып, Пайхаммарны оьлтюрме де сюйген. Шу гьаракатны да этген. Жабрайыл алайгьиссалам Пайхаммаргъа билдирип къойгъан: «Сени оьлтюрме сюе, тайып къал», — деп, Пайхаммар тайып къалгъан. Аллагь сакълай. «والله يعصمك من الناس», — дей. Аллагь Пайхаммаргъа айта: «Сени Аллагь сакълай инсанлардан». О саялы о парахат, къоркъмай гире эди уьйге. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам токъташды, ва бары да ону асгьабалары да. Шу уллу микроб, гьали коронавирус деген йимик, нечик бола? Уьстюн тайдырып турсанг, тюбюн къандан тайдырмасанг, аврув чыгъып тура чы. Шу лап яман микроб, шу экисин де тувру булан, тамуру булан тайдырмаса, токътамай шу иш. Шоланы оьлтюрме герек. Шоланы токътатмаса, башгъаланы къаны тёгюлюп туражакъ. Гьасили, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан баягъы Мадинагъа гёчгенде, Мадинада эки араплардан эки айтылгъан уллу тайпа болгъан. Авс, Хазраж деп. Бу Авс ва Хазраж, бир Авс деген тайпаны, жугьутланы бир тайпасы къурдашлыкъ эте болгъан араплар булан, къара. Хазраж деген бир тайпасы булан жугьутланы бир башгъа тайпасы къурдашлыкъ эте болгъан. Экиси де, эки де бусурман тайпалар бир-бирине, арапланы, бусурман болгъунчагъа, эки де арапланы бир-бири булан ябушдуруп тура болгъан. Экиси де бир якъны тутмай, гьар заманда да шолай чы. Ябушдурмакъ учун бири бир якъны тута, бири бир якъны тута. Гьасили, булар эки де тайпа, Пайхаммар Маккадан Мадинагъа гелгенде, о жугьутлардан айрылып, экиси де бусурман болуп къалды. Бусурман болгъанда, буланы арасына баягъы ал Пайхаммар татывлукъ гийирген, къардашлыкъ, бирлик, бир-бирине сююв, гьюрмат болма башлагъан. Сонг булар экиси де баягъы о вакътиде бир-бирине эришип тура эди чи. Гьали энни мунда эришмей. «وفي ذلك فليتنافس المتنافسون», Къуранда Аллагьу Таала, яхшы затларда бирев-биревге оьтме къарагъыз дей. Авслар бир яхшы зат этген эсе, Хазражлар олардан да бек оьтме айлана болгъан яхшы зат этип. Шо динге не пайда боламыса, булар экиси де яхшылыкъгъа айланагъан болгъан. Дагъы бизин олар, гьали къара, бу динде, динни уьстюндеги затларда ярай. Гьали дюньяда биревден мен бек бай болайым деп, олай этсе де салама ярамай. Амма бирев Къуран уьйренген буса, олар, мен Къуран да уьйренейим, гьадислер де уьйренейим. О динде ярай. Ону гюллемек учун тюгюл, динде пайдалы болмакъ учун, Аллагьны разилигин бек алмакъ къаст этмек учун. Гьали мунда не затдыр дагъы? Бу хабаргъа неге гелебиз? Гьали биз айтдыкъ чы, эки бар эди жугьутланы лап яманлары. Оланы Каъбу дегени бар эди, стихотворениялар язагъан, шиърулар. Ону Авс деген тайпасы арапланы, олар оьлтюрген эди. Оьлтюрюп, ондан о парахат этди Пайхаммарны. А бириси къалгъан эди, Салам дегени. О Саламны, я, олар ону оьлтюрген буса, бириси яманын биз оьлтюрейик деп, бу арапланы бириси тайпасы бар чы. Олар юрегине цел салгъан, негет тутгъан, биз айтгъанлай баягъы, бирисин биз оьлтюрюп, олар булан къайтарып, шоланы тухумундан артда къалмайыкъ яхшылыкъ этегенде. Гьали масала бар, Доргели бар, Къаравул жумути, гьели бар шо ерде чю. Олар Доргелилер бир арив уллу межит этген дегенде, Къаравуллар, биз де этейик деп, масала, Къаравуллар эте. Уллусун арив экен. О кюйде бириси, яда мадраса этген, я, Доргелилер арив уллу мадраса этип, яшлар охута дегенде, я, бизин юртубуз неге осал бизин, биз башгъа? Биз де этейик деп уллу мадраса, тюзю Жюнгютей де этсин, бириси Ашура да этсин. Шолай затларда, яхшылыкъларда болдурмагъа гьаракат эте. Шу Авсну да, Хазражны да примери шолай болгъан. Яхшылыкъда артда къалмай. Шу бириси яман адамны, яман затны тайдыргъан Доргелиде, масала, ичкини, папиросну. Биз неге къоябыз? Башгъа бизин уланлар осалмы? Тюгюл чю. Биз де тайдыртабыз шу бары тюкенлерде ичкини. Муна шу яман затны тайдырмакъда да, яхшы затны тайдырмакъда да. Сонг гьали биз гелме сюебиз хабарда, бу биз айтагъан Абдуллагь бин Атик нечик шо Салам деген, шо биз айтагъан шайтанны оьлтюрмеге тутгъан ёлуна. Гьали бу Хазраж тайпасы гелип Пайхаммаргъа айта: «Я Расулаллагь, – дей. Баягъы олар оьлтюрдю чи бирисин, Каъбны. Бизге бир изну берсенг, – дей, – о зат алап эте тура. Шо Саламны оьлтюрмекни бизин бойнубузгъа алайыкъ, биз этейик, шону дагъы адам этмесин». Къара, яман затны оьзлер этмесе, башгъа адамланы да ёлун бегитип, биз этейик, – дей, – шону, – дей. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булагъа: «Яхшы, бойнугъа алгъан бусагъыз, бойнугъузгъа алыгъыз», – деп, беш адамны жагьил уланлардан шу Аллагьны душманы Салам бин Абил Гьукъайкъ деген гишини оьлтюрмеге изну бере. «Сиз этигиз шону», – деп. Сумма аммара алал фитятил ахъяр. О беш де улангъа айта: «Сизин арагъызда башчыгъыз болсун, масала, Ильяс», – дей. Шу биз айтгъан Абдуллагь бин Атик. Васият эте: «Вёрегиз, Абдуллагь бин Атик. Барасыз, бара, о душманлар буса да олар, шонда къатынланы да оьлтюрмегиз, – дей. – Яшланы да оьлтюрмегиз. Къартланы да оьлтюрмегиз. Шо битнери шону. Дагъы адам инжинмесин», – деген. Маънасы, бир-бирде къазаватда нечик де бола, шунда буюра шулай. Булар Пайхаммаргъа савлашып чыгъа. Би ажраи мугъамаратин, шу биз айтагъан тарихде къалгъан шуланы историясы. Гьали къояйыкъ хабарласын бизге муну ким? Абдуллагь бин Атик, башын тутгъан командир. Бизге Пайхаммар изну берген эди шонда бармагъа, алайгьиссалату вассалам. Биз оьзюбюз сюеген затны этмеге, дей. Биз барыбыз да шо Гьижаз деп шо турагъан ерге багъып, бетибизни бакъдырдыкъ, дей. Къайда шо Салам тура буса, бир айрыча турагъан ери болгъан оланы къалалары. Крепостьларда баягъы жугьутлар къоркъуп, бусурманлардан бек сакълыгъын гёрюп, уллу къалаларда тура. Шоланы къаласына ювукъ болгъан заманда, дей, раканна фи маканина, биз де шонда бираз токътадыкъ, дей. Гюн батгъынчагъа. Къарангы болсун, ярыкъда баягъы арекден гёрюне. Бары да баягъы олар гюндюзде чыгъа болгъан олар. Малларын, тюелерин авлакълагъа чыгъармагъа, къуллукъларына айланма. Ахшам баягъы сиро айтагъанда йимик къайтып барысы да шо оьзлени къаласына гире. Шо къалалар бир юрт йимик уллу, бар зат ичинде. Дагъы мен айтдым ёлдашларыма, дёрт де ёлдашына: «Сиз мунда туругъуз. Мен барайым янгыз онда», – дей. Балики гирип боларман, беш адам бирче гире буса, бираз онгайсыз. Сумма сафагьтун нас, мен де къарап, шо адамлар къалалагъа гиреген вакътисинде, къайтагъанда, шоланы арасында бир адам йимик мен де барып къошулуп алдым, дей. Магъа бирев де онча агьамият бермей, дей. Эшигине ювукъ болгъан заманда, дей, къаланы, булай ябып къойдум, дей, булай. Булай чы не деп айта, къумач булан. Арапларда олай да, булай да, жугьутлар, мисал, пустыняда тура чы, о къайыр ерде. Бети бишмесин, чанг гирмесин, булай итакда яба олар. Шекленмежек деп, шо ябып къоя. Не себепден япгъанына шекленмейген кюйде. Шонда адамлар гелегенде де, крепостни къырыйында бир якъда бир къуллугъум этеген болуп, дей, бираз токътадым, бир иш этип. Оьзю чабып гелмей, оьзю чабып гелмесе шекленер деп. Баягъы къаравулчусу айтды: «Я, адамлар гирип битди, не этесен, гиремисен, гир», — деп, эшикни бегитме сюе. О оьзю айтды: «Гир», — деп. Къара, бу ерде гьилла эте бир гирмеге. «Гиремисен, гир. Бегитемен эшикни». Мен де къарап гирдим, дей. Гиргенде ичине къарап, къарангы дей ичи, баягъы ярыкълар ёкъ чу дагъы. Гирип бир якъда токътадым, агьвалны билейим, адамлар не сёйлей, не гете муну ичинде. Дагъы къырда бирев де къалмагъанны о еси билген заманда къаравулчу уруп къапуланы бегитди, дей. Бегитип, артгъычны да къарап, тергей, артгъычны да къайда салагъанына. Бегитип, артгъычны ичинден бир илеген ери бар эди, шонда барып илди, дей. Къарап тураман, дей. Сонг о адам оьзюню уьюне гетди, дей. Мен шо яшынгъан ерде къапуну къырыйында токътагъан, ачма герек чи къапуну. Къарап, къаравуллап тураман, дей, шонда не зат, не гьал бар, тынглап хабаргъа, гьар затгъа. Бираз бу гёзлери де бир арив гёрмей болгъан муну. Излеймен, дей, шону ичинде, бир абурлу адам болма герек, салам, магъа айтылгъан уллу адам. Абурлу адамланы уьйлери гьали мунда гьаллар болагъанда йимик, онукунда бир чиракъ болажакъ, адамлар болажакъ, бир эшитилер деп. Шу бир уьйлери гьали тергевге къарайман, гьарисине, дей. Бираз заманлар гетмей эди, къарасам, уже бир уьйде арив чиракълар ягъылды. Ярыкълар бар, акъча бар, мадары бар адамлар нечик болар? Эконом болмай чы, токгъа, газгъа. Ярыкълар болуп гетди, дей. Адамлар да жыйылгъан, хабар да бар уже, почётный адам чё-то бу. Баягъы ярыкъларын сёндюрдю, ток гьавайын тюгюл, чиракъда. Бираздан бары да ятагъан заман гелди, ярыкъларын сёндюрдю. Мен гьали ойлашдым, гьали булар ятды барысы да. Ахазтул мафатигь, биринчилей не этген бу къара? Огъар бармай, биринчилей шо артгъычны алма бара. Къачып чыкъма тарыкъ чы ондан, къачан буса ачма герек. Гечени ортасында мен алып артгъычны да, сонг шу ону байланы уьйлери де, гьакимлени, башчыланы. Гьантип бир эшикден гирип алмайсан, бир эшиги бола, забору бола, сонг бирдагъы эшиги бола, сонг бирдагъы эшиги. Шону эшиклеринден таба шу оьзюм шекленген ерге багъып бардым, бир эшикден гирдим, тишина. Гиргенде о эшикни бегитдим, артындан бирев де гелмесин деп. Сонг бирисинден гирдим, къатты, ону да бегитдим, дей. Дагъы Сумма жарайту ала залика, сонг гирип, куллама дахала, гьарисин бегите эдим, дей. Мен неге бегитегенимни, бирев эс табып, къавгъа болуп гетсе, артымдан чабып баргъа гирип геле алмасын, мени тутажакъ деп, шолай бегите эдим, дей. О Юсуп пайхаммарны хабарында да бар чы. Шолай. Зулайха нечик бегите болгъан. Дагъы ким гелме сюйсе де, мен олар гелип эшикни бузуп гиргинче, мен ону оьлтюрюп битарман деп, шолай ниет булан гире эдим, дей. Гьасили, гирдим, дей, къаланы ичине. Ва важадтугьу, шондан билдим, шу ятгъанланы арасында, баягъы ахыртдан, гьар затдан билдим, шонда бар экен шо Салам ибн Гьукъайкъ. Но къайсы экенин билмей, пайхаммар гери ургъан чы, къара. Бу гьариси оьлтюрюп чыгъып алса, беш-алты адамны точно бириси. Пайхаммар гери ургъан саялы, къатынны, яшны оьлтюрме деп, дёрт-беш адамны уруп оьлтюрюп болмай. Токътагъанман, дей, я, нечик билейим, гьали къайсы экен буланы деп. Дагъы пайхаммарны васиятына къаршы чыгъып алмай къоркъдум, дей. Сонг гьалак болурман, къара, къоркъдум, дей. Шу ерде пайхаммар гери ургъан зат этсем, бары да этген затым зая болажакъ. Биз айтдыкъ чы, нече яхшы зат этсенг де, Аллагь учун болмай къалса, къаршы болса пайхаммар этген затгъа, зая болуп къалып бола. Дагъы фабадарту ва надайтугьу, дей, къара. Бу ерде бу этген затгъа къарайыкъ. Гьали ойлашыгъыз, не этди, не этди, дей, айт. Ибрагьим, не этди, дей. Къарангы ерге гиргенсен, пайхаммар оьлтюр деген, билип болмайсан, гёрмейсен, чыракъ да сёнген уже. Беш адам не эте деген, айт. Гьа, ким бола? Бармы иттигиз? Ильяс. Жафар гьажи. Сен шоланы кюйюне къарап билип боламысан? Гьа, шу хоруллай къой деп. Не эте деген, айт. Гирдигиз, беш-алты адам бар. Билмейсен къайсыны, къайсы геле. Гьа? Не деп? Атын айтып. Гирген, къычырса, жинлер гирип алдымы деп ойлашыр, уьйге бегилген чи эшикге. Гьали къарагъыз, Аллагь рази болсун, Ибрагьим агъай барасыз, мудрый адам. Машаллагь, ярай, йиберме сени. Къычыргъан. Къара. къычырсам, не болар шо деп ойлашма, къычыргъан. Не деп къычыргъан? «Я Аба Рафи», — деп. Аба Рафи деп, о, как, оьзю местный, оьзюн таныйгъан, ювукъланы агъа болуп, ини деп айтагъан йимик биле чи. Олар баягъы Мадинада бирче яшайгъан адамлар чы, о айтды чы, биз Хазраж, Авс, огъар жугьутлар булан аралыгъы бар эди. Огъар нечик айтагъанны бары да биле эди ону. Баягъы бу да бир ювукъ адам айтагъан йимик огъар атын айтып, шо ерде айтдым дей. «Я Аба Рафи», — деп айтдым дей. О да: «Кимдир мунда?» — деп, оьзю тавушун чыгъарып сёйлеп къойду. Эгиш сёйлемей. Гьа, билдим дей, шу ятгъанлар арасында, шу ерде де тавушуна гёре билдим дей. Гьали къылычым булан шу тавуш гележек. Гёрдюм дей, яхшы кюйде шулай этди. Бираз оьзюм де бир къоркъуп турагъан вакътим эди чи дей. Не болар? Онча мен ургъан зат яра салмады огъар дей. Бир зат да этмеди дей огъар. О, ястукъгъа тийген, къайда тийген. Нече агъа боламса къычырды дей. «Ой, ой», — деп, къынжал тийген тавушну биле чи адам, бу оьлтюрмейли дегенни. Къычырып йиберди дей о дей. Дагъы, «فخرجت من الحجرة», мен де эшик булан къачып чыкъма айландым дей, о уьйден дей. Къачып айлангъанда баягъы чыракълар бар чы, баягъы, олагъа аякъларым сюрюнюп дей, чыракълар дей, ара толду дей, бары дей. Дагъы о чыракъны да аягъым тийгенде билдим дей чыракъны. Ону ягъы уймасын деп, чыракъны да нече агъа боламса алып атдым дей къыргъа дей. Яхшысы бар зат гёрме яхшы ичинде. Бирев де ону ягъы уймас. ثم عدت, къайтарып, гьали энни къарангы, не этсенг де гёрюнмей, ким гёрсенг де, не этсенг де. Къайтып гелип, шону тавушуна гёре оьзю шо гишини излеме башладым шо ерде. Бирев де туруп, дагъы мен туруп дей о гишиге, гьали экинчи гьилласына къара. «Аба Рафи, кимдир мунда къычыра? Не болгъан, не иш бар?» — деп, оьзюм дагъы да ону сёйлетмек сююп, огъар бир кёмекге гелген адам болуп, олай къычырма башладым огъар дей. О айтды дей, «فقال لأمك الويل, адар шей болсун сагъа, уьюнгде бирев бар», — деп айтды дей, оьзю чы. «Уьюмде бирев гирген», — деп айтды дей. Магъа къылыч булан урду, я оьзю яшынып да къалды деген. Огъар хабарлай, оьзю душманы. Олай жинлер булан тюш гёрегенлер бола. Бастырып къалса чы жинлер булай этип. Артдан буса тюшюмде оьзю ярты-юрту айгъырып да бит магъа. Сонг ёлугъа, например, Агьмат ёлугъа. «Я Агьмат, тюшюмде гёре. Агьмат, бир бастырып болуп гёрюнген эдинг, о сен болуп гёрюнген эдинг, оказывается, о да жин болгъан экен», — деп, бу да жин болуп чыгъып, бирден-бир бастырып баса. Шону йимик, бу да хабарлай, оьзю о яшгъа хабарлай. «فاقتربت منه», я Аллагь рази болгъур деп, дагъы да ювукъ болуп, муна бир экен бу деп, нече агъа боламса, бир дагъы кине урдум дей, хынжалым бар. Уьюнде бирев бар деген адамгъа. «فأثر فيه أثرا بالغا». Бу гезик алып точно тийди мекенлиги. Муна бар ерим мени деп огъар. «ولكنه», бу гезикде оьлмеди дей. Билдим дей оьлмегенин. Урдум яхшы кюйде дей. Сонг алып шо хынжалны дей, шо бар якъгъа барып, нече агъа боламса сокъдум дей бичакъны къурсакъларына. Узун къаркъарамдан бичакъ теберип гийире дей хынжалны. О заман нече агъа боламса къычырды дей, къурсагъына бичакъ, хынжал гиргенде. Къатынлар да айыгъып, о вакъти хынжалны чыгъарып алып, къачма къарадым дей. Къатыны къычырма башлады дей, къоркъуп. Баягъы, «فهممت» дей, шо къатынны уруп оьлтюрюп уьйме айландым дей шо ерде. Тавба битип къалажакъ чы ичимде деп. Пайхаммарны сёзюн эсге алып, гьалакълыкъ гелди. Урса, оьлюп битип къала барды. Къатынны иши чи лап бек къычырагъан зат. Лап гючлю сигнализация. Шо ерде Пайхаммарны сёзюн эсиме алып дей, оьлтюрмеймен. Не къычырса къычырсын, не сюйсе болсун. Муна шу дарс бизге. Дагъы яшларын оьлтюрмекден, оьзюн оьлтюрмекден сакъ болдум дей. Азына да гетмей, тюпден адамлар айыгъып юхуларындан баягъы къавгъагъа гелип, салай къаладагъы халкъ къарагъанча къавгъа башланды дей. Бу ерде этген затына къарагъыз. О Молла Арсланны хабарын билегенлер биле, Молла Арсланныки болгъан зат. Гьа, айтайым, не этген гьали? Бары да халкъ турду, чапды, геле тура. Бу оьзю бекитген эшикден чыкъма герек чи. Онда багъып бары халкъ геле. Гьа? Хынжалын гёрюнмей къарангы чакъы. Гьа. Гезем учуп гетди. Не этген эсигизге геле? Къатын гишини опурагъан экен. Иман къатын гишини опурагъан айтарсыз. Гьа? Болмагъан. Гьа, булар арасында хабары бар, къарайсыз, муна сизге бир заметка ташлайман. Бу адамгъа от тюшген, от тюшген деп, энни болгъан болмагъа биле. Адамлар бир риваятда бир якъгъа бакъды да болгъан. Бары да халкъ барагъан заманда, о гертиден де болгъан экен деп, оьзю де барагъан. Шону бу оьзю адамлардан кёмек тилей болгъан. Бир задан эми. «Я, эй, тез гелигиз, тез гелигиз», адамлар онда бакъдыра, бу оьзю къачып чыгъа болгъан. Гёрдюнгмю? Шу ерде де гьилла этип, дагъы: «Кёмек гелигиз, кёмек этигиз, кёмек этигиз», – деп къычыратып, гьар эшикни ачып, тюпге тюше болгъан. О адамлар оьрге бара болгъан. Онда кимге кёмек этсин? Ал-Гъавс, Ал-Гъавс, Ан-Нажда, Ан-Нажда, дагъы. Гьатта интагьайту дей, мен гьали оланы оьрге чыгъарып барын да, оьзюм тюпге тюшюп бите тура эдим дей. Ахырынчы канзы баягъы гёзлерим арив гёрмейгенликден, аягъымны тез алып къоюп, аягъын сындырып къойгъан шу ерде. Багъанчыгъын шу ерде. Дагъы бу яракълар япма башлады, бардачкалар япма башлады. Къырдан излеме башлады. Бу буса нече тез аягъын, башыны чалмасын чечип, тез аягъын да байлап, ёлдашларыны арасына тез чыгъып, айтдым: «Не болгъан зат болду, гьали оьлдюм, оьлмедим, пока билмеймен, но этдим бир затланы ичи», – деп. Шо къаладан чыкъгъан ерде бир сув болагъан ер болгъан, сувну тюбюне шо гирип яшынгъан. Булар сувну, кёпюрню тюбюне гирген ерге гирип яшынгъан. Баягъы олар чыгъып, о якъ, бу якъ чабып излеген, бары да ким этген экен шу ишни, ят адам деп, гьеч табып болмагъан. Баягъы олар къайтарып оьзлени уьюне къайтгъан заманда, къурдашларыма айтдым: «Не, давай, гьали гетеген заманыбыз гелди бизин». Беш адам барса да, ишни юрютген бир адам. Олар айтгъан: «Гьали гетейик», – деген. «Валлагь, гетмеймен», – деген бу. «Мен мекенли билмей туруп, шу оьлгенми, пайхаммар оьлтюрмесе не бола, ярты ишни сюймей. Билмей туруп гетмеймен», – деген. Баягъы бу барып да болмай чы билме хабарын. Ёлдашларым бири айтгъан: «Мен нечик буса да амал этип гирейим, хабарын билейим шону», – деп. Нечик де ёл табып гирген, фараа имраатагьу, шо Саламны къатынын гёрген. Къолунда чырагъы да бар, жугьутланы уллулары да: «Я, не болгъан, не иш бар эди?» – деп сорай. «Ким гирген эди, валлагь, билмеймен». Къара, къатын айтгъан зат: «Мен тавуш эшитдим, – дей. – Но мен танымайгъан тавуш тюгюл эди». Уьйню ичинде сёйлеген бар чы, Аба Рафиъ деп айтгъан. О билген бар да, алдатгъан о ерде ону. «Но шо тавуш магъа знакомый тавуш эди», – деген. «Мен шогъар арив тынгладым, – дей, – шо тавушну арив ойлашып къарайман, – дей. – Шо Ибну Атик, биз айтгъан бар, шону тавушуна ошай эди», – деген. Мадина айтдыкъ чы, бир чакъы тура эди. «Шо Ибну Атикни тавушуна ошай эди. Болса да, я, Ибну Атик нетсин бизин ожакъгъа, мунда жугьутланы къаласына гирип, о тюгюлдюр. Мунда о къайда, биз къайдабыз», – деп тайдырып къойдум башымдан. Но тавушу Ибну Атикге ошай эди деген. Следствие юрюле уже. Тайдырып, не бола уже? Сонг, шолай ойлап, сонг, эрим уьстюме бардым, не, о хабарлай уже, информация бере тура, новостьлер жыйгъан бар да жугьутланы. Ва гьаддакъат фи важгьи, барып эриме къарадым бетине, дей, олагъа айта. Сумма иртаддат ангьу ва гьия такъул, дагъы сонг, мата, оьлген, валлагьи, мата, оьлген. Гьей, жугьутлар, оьлген эрим, деп къычырып башлады, дей. Ону эшитген заманда, къаррат айнугьу, о асгьаба да баргъан, сююнюп, парахат гелип, асгьаба ёлдашларына айтгъан: «Ола, парахат болугъуз, ахырат, ахырат болду», – деп. Бары да Пайхаммарны янына гелген, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дагъы Пайхаммар бир минбарда насигьат эте турагъан вакътиси болгъан. Булар гирип геле бешисине. Буланы Пайхаммар гёргенде, Пайхаммарны сёзюне къарагъыз. «Афлагьатил вужугьу, афлагьатил вужугьу», – деп, бары да ишден къыйыр этген. «Шу бетлер талайлы болду, шу бетлер талайлы болду», – деп. Башгъа ватсапдан информация йибермеген эди Пайхаммар. Аллагь билдирди, шулар ишин талайлы болду, оьтдю шулар. Дагъы жума насигьатын айтды. Факъулна, биз айтдыкъ, дей: «Афлагьа важгьука, я Расулаллагь, сени бетинг талайлы, я Расулаллагь, сени бетинг талайлы, я Расулаллагь», – деп. Булар да шолай гирген. Дагъы айтма да айтды: «Я Расулаллагь, оьлтюрдюк шону», – деп. Фаламма назала анил минбари, Пайхаммар минбардан тюшгенде, раа ма бигьи, дей. Къара, бу ажайып иш. Гёрдю, аягъы сынгъан, болмай, сынтыкълай. Иман даже къолай болду, иншаллагь, машинде уруп да. Алгьамдулиллагь, сав бапгъа геле туруп сав болду. Шолай машинде уруп гелген эди Мадинагъа, Ибрагьим. Да, алгьамдулиллагь, машина къоймады, сав бапгъа гелип турду, сав болду. Муну аягъын гёрюп Пайхаммар айтды, дей: «Ла баъса алайка, я ибна Атик. Гьей, уллу иш этгенсен, бугъар инжинме сен, бу аз зат», – деп. «Къайда, бер гьали аягъынгны», – деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, жума, халкъ бар, межит толгъан. «Бер аягъынгны», – деп узатды, дей, Пайхаммаргъа. Фамасагьагьа, дей, гипс салмады. Къолун иши къойду, дей. ووقفت عليها дей, къант деп аягъым уьстюнде оьре туруп къалдым дей. Саппа-сав болуп, бир зат да болмагъандай аягъым шулай болду дей. О вакътилерде гёзю тюшгенлерин Пайхаммар, къайда гьали шу гёзюм деп, гёзюн сав этип къойгъанлары болгъан. Озокъда, бары да халкъгъа олай этип турмагъан. Гёрсетген, сюйсе бола, тек инсан сабурлукъ этип, Аллагьдан гелген затгъа рази болуп юрюмекни артыкъ гёрсетген. Гёресиз, бирдагъы бир къатын гелип Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассаламгъа: «Я Расулаллагь, мен аврув тутуп йыгъыла аламан, магъа сав эт деп дуа эт», — деген. «Я, сабурлукъ эт», — деген. «Аллагьдан гелген зат, сагъа шо яхшы», — деген. О заман о къатын айтгъан, къара, нечик итти гьакъыллы къатын болгъан. Пайхаммаргъа: «Я, мен болмайман, магъа сав эт, дуа эт», — деп айтмагъан къайтарып. Къайтармагъан сёзюн. «Я Расулаллагь, алайса дуа эт, — деген, къара, башгъа ягъындан. — Мен аврув тутуп йыгъылгъанда санларым ачылып къала, — деген. — Йыгъылгъанда хотя бы санларым ачылмасын, йыгъылып турайым, йыгъылып тургъанда санларым ачылмасын деп дуа эт», — деген. Пайхаммар алайгьиссалам шогъар Аллагьгъа дуа этген: «Я Аллагь, шуну авраты ачылмасын авруп йыгъылгъан заманда», — деп. Шондан сонг шо къатын нечакъы йыгъылса да, бир де саны, бир ери, авраты ачылмай эди. Аллагьу Таала шону сакълай эди. Гёресен, адам герти муъмин болду. Шулай затларда бизге тарыкъ иман. Къыйынлыкъгъа тюшгенде, бир зат болгъанда, гьалак болмай, асси болмай, сабурлукъ этип, Аллагьдан гелген затгъа рази болуп, Аллагьу Таала сюеген кюйде айланмагъа бизге Аллагьу Таала, барыбызгъа да Аллагь шулай итти, гьакъыллы тавфикъ берсин, я Аллагь. Гьар бир яман затдан тайып, яхшы затгъа гелмеге. Гёресен, Аллагьу Таала ёл ачса, Аллагь негетин герти этсе, нечик кёмек эте. Бу оьзю ой, о башына о программа къурмагъан эди чи. Булай бола алсам, эшик бегиле алса, булай гире алсам деп ёкъ эди чи бир де. Шо секунд, минутунда Аллагьу Таала барына, биз гьажгъа баргъан адам нечик деп эди бизге. Шо секундунда, минутунда Аллагьу Таала салып турду башына. Не этме тарыкъ экен деп. Алгьамдулиллагь, нечик къутулду. Раб къаласына гирип, шонча яманланы арасындан оьзю де сав чыкъды, лап башчысын да оьлтюрдю. Бир де дав болмагъан кюйде, биревню де оьлтюрмеген кюйде. Шолай, булай динни душманлары да бола чы, биз магьалланы айтып гетди Жафар гьажи. Оланы барысы да гёресен. Ким тайдырды, айт гьали? Салагьуддин Айюби гелип тайдырдымы? Ой, партияланы биздеги динге къаршы. Яда бир бусурманлар гелип гюч алып тайдырдымы? Айтыгъыз, ким тайдырды? Аллагьу Таала оьзю астаракъ заманы гелгенде оьзю тайдырып къойду. Бар зат Аллагьны къолунда. Биз азына гьаракат этсек, муну Аллагь гёрсетер, оьзюню къолунда бар зат. Фиръавнну ер батдыргъанда йимик, денгизге алгъанда йимик. Гёресен чи. Биз себеп бер, себепге гёре Аллагьу Таала жазасын да береген. Негетге гёре. Аллагьу Таала тавфикъ берсин барыбызгъа да, я Аллагь. Хабар узакъ буса да, иншааллагь, баракатын тийдирсин барыбызгъа да. Аллагь рази болсун Жафар гьажиге де ва бары да сизге де, гелгенлеге де, тынглагъанлагъа да, лайк салгъанлагъа да айтайым. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.